Мӕскуыйы дыууын фыццӕгӕм хатт байгом ӕппӕтуӕрӕсеон агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг 2010-ӕм». Уӕрӕсейы регионтӕ дзы ӕвдисынц сӕ хойраг ӕмӕ сӕ проекттӕ. Архайджыты хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. 75 куыстуатӕй фылдӕр саив кодтой хъӕууонхӕдзарадон равдыстыты тӕрхӕджытӕ сӕ продукцийӕ. Ивгъуыд азимӕ абаргӕ сты дыууӕ хатты фылдӕр, 800-йы. Ӕхсырӕй конд продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Кадджын мадзалмӕ саккаг кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ равдысты экспозицитӕ бӕркадджындӕр кӕнынц. Уӕлдай ӕргом раздӕхта нӕ республикӕйы стендмӕ. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕтты гӕнӕнты тыххӕй ын радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег Дмитрий Медведев куыд бафиппайдта, Афтӕмӕй Ирыстоны куыстуӕтты продукци парахатдӕр кӕны. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарӕн хӕдзарадты продукци равдыст сыгъзӕрин фӕззӕджы фыццаг хатт равдыстой. Бӕлвырддӕр та Валер Кӕсаг. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар республикӕйы экспозицитӕй разыйӕ баззад. Наша республика представлена достойно на этом празднике. Министерство сельского хозяйства постарались, подготовили хороший стенд. Сыгъзӕрин фӕззӕг республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕн фадат дӕтты инвестортӕ ссарынмӕ. Куыстуӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг проектты равдыстытӕ. Уый фӕнысан кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Ацы аз нӕ экспозици у дыууӕ хатты дынджырдӕр, стӕй бирӕ фылдӕр хъӕууон хӕдзарад кусджытӕ цы тыллӕг ӕрзайын кодтой, уыдон ӕрӕвӕрдтам нӕ выставкӕйы. Бирӕ ног ног хъуыддӕгтӕ ӕрбаластам. Спаржа Уӕрӕсейы махмӕ ис. Уый фыццаг хатт федтой махмӕ. Мӕнӕ кӕсаджы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд нӕ хъӕууон хӕдзарад хъуыддагмӕ куы бавнала, уӕд дӕсмӕ 20 000 тонны нӕ бон Ирыстон кӕсаг скӕнын у. Уый нӕ хъӕууон хӕдзарадӕн стыр стыр ӕхца. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууын фыццӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон агропромышленнон равдыст Сыгъзӕрин фӕззӕг арӕзт цӕуы егъау агропромышленнон комплексы къуырийы фӕлгӕты. Йӕ амидингӕнӕг Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад. Мадзал ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Программӕйы фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, дегустацитӕ.